mis ohtab olema rääkinud riigihangete seaduse tehnilisest poolest ja sellest, mis võiks olla paremini. Ma tahaksin ise märkida veel seda ja nõustuda ka viimase esinejaga, et viimastel aastatel me räägime Eestis järjest rohkem tegelikult sellest, mis asja on huvide konflikt ja me räägime oluliselt vähem sellisest üsna kompenseeritud korruptsiooni ilmingutest nagu seda altkäemaks või pistis ja küsimus, et selles on Eestis on nii palju edas arenenud. Ma olen nõus ka sellega, et kaitsepolitsei on teinud väga head tööd, et enam ei julgeta minna sellistele tehingutele, nagu seda nägime veel siin 10-5 aastat tagasi, et see hirm vahele jääda on ikkagi oluliselt suurem, ühiskond on oluliselt teadlik, on ühiskond oskab näha ka otsuste taha ja seetõttu on see pilt oluliselt parem. Aga ma olen kindlasti nõus ka sellega, et see huvide konflikti teema ei ole meil mitte kuhugi kadunud, ta on olemas ja selles mõttes see diskussioon jätkub, selles mõttes tänane seminar küll ei puuduta ravimitootjaid ja arste, aga see diskussioon, mis praegu ühiskonnas käib, on tegelikult äärmiselt põnev, mis tulemusteni see jõuab ja kuidas võiks ikkagi edaspidi arstid ravimitootjate koolitustest osa võtta. See on kindlasti äärmiselt põnev protsess ja seda tasub jälgida. Aga ma saan aru, et tänase seminari tulemusena joonistus küll välja see, et on tekinud väga palju ettepanekud seoses riigihangete seadusega, aga samas ma kuulsime ka Margus Peedu ettekandest, et tegelikult mitmed parandused tulevad sisse juba järgmisel aastal. Tõsi, kas need on piisavad, selle üle me võikski ju siin tegelikult arutada, et kõigepealt, kuna siin on väga palju ettepanekuid kõlanud, siis Margus Peedu, kuidas võiks neid ettepanekuid hinnata, mida siin täna suurelt ekraanilt nägid? Nagu ma enda ettekandes ka ütlesin, siis näiteks seda konfidentsiaalsuse küsimust tegelikult arutati eelmine aasta, kui eelnõu menetleti. Siis nagu põhjalikult need ettepanekud ei leidnud toetus. Ja mis mul jäi siin üks moment kõrva, oli küll see temaatikaseoses hanke otsustega, et need peaks olema paremini kätte saada. Tõsi, praegu on seaduses sellises formuleeringus, et teade, kuid just eelnevalt arutasime, et nii öelda parimad hankijad, eeskujulikumad hankijad, need tegelikult avaldavad seda otsuse. Ja kui otsuse siis lisaldub ärisaladus või muu konfidentsiaalne informatsioon, siis see on, ma arvan, ise täiesti mõistetav, et sellist otsust ka teie sulatusest ei avaldata. Üks moment, mis võin kindlasti välja tuua, on see, mis ma olen saanud tagasi, et hankeleppised ei ole tegelikult avalikud. Samas avalikud teab seadus ütleb, et riigihanke menetluse käigus edastatav info on avalik ja sealhulgas tegelikult peaksid ka hankelepingud olema siis, kui ta on hanki ja siis dokumentregistris üleval, kui seda kahjuks hetkel ei ole. Et ma ütlen, et eelmine aasta meil oli ligi 100 muudatusettepanekut, olid nii konfidentsiaalsus, olid nii madalam maksumuse küsimus, et neid püüti lahendada ja analüüsid, kas on vajalik muuta ja niisugune pakett see välja praegu tuli. Ka meil on endal tekinud mõtteid ja parandada, aga mida täpsustada. Ja siis praegu on rõhk sellele, et abistada Euroopa Komisjoni selle pinnalt, et muuta direktiive, et me võtlesime, et direktiivil on tegelikult meie seaduspõhi aluseks. Siin kõlas ka veel üks ettepanek, et vaidlustamistähtaega on liiga lühike. Selles osas võin väga pikalt rääkida, sellepärast, et tegemist oli ühe olulise momentiga ka eelnõu koostamisel. Oli olemas selline moment või selline ettepanek nagu tekitada hüprokassatsioon. Ehk siis, et veegi kiirendada hanke vaidlustusi oli siis ettepanek selline, et kohustuslikuna esiteks on vaidlustuskomisjon, siis tuleb halduskohus ja kohe kui sa halduskohus otsusega ei soovi, ei nõustu, siis sa lähed edasi riigikohtus. Ehk jätta siis vahele teine aasta, et ringkonna kohtu tasand, ehk soovi veegi kiirendus mõttes. See asi siiski läbi ei läinud, kuna õigusteadused olid sellel vastu.
Loomulikult, 7 päeva on võrdlemisi lühikene aeg. Seda ei ole samas suuresti välja toodud, et see oleks suuresti probleem. Kuid nüüd viimane moment, mis esines, oli selles, et teatavalt alates 1. jaanuarist tuli nii-öelda riigiandmete regulatsiooni sisse ka korraldatud teatavio temaatika. Ehk siis konsessioonid, mis korraldatud teatavio tehakse, tuleb viia läbi riigiandmete reeglistiku järgi ja vaidlustamise toimub vaidlustuskomisjonis. Kui need enne läksid kohe otse kohtusse, ehk meil oli kaarve tähtaja 30 päeva, siis nüüd on 7 päeva. Ja loomulikult advokaadid leiavad, et circa 23 päevane lühendamise tähtaeg, ehk vaidlustuste ettevalmistamisel, on väike. Tuleb ka osaliselt nõustuda sellega. Ja probleemiks on ka tegelikult see, et 7 päeva jooksul sa pead tegema valmis väga põhjaliku vaidlustuse, sellepärast, et vaidlustuskomisjon ei võimalda vaidlustust vaidlustusmehes ajal täpsustada või täiendada. Mis tõttu, jah, probleeme on, aga sellele püüti lahendusi leida, kuid siiski juhti selgusele, et 7 päeva on mõistlik periood ja samuti hanke menetluste vaidlustime toimub piisavalt kiiresti, et näiteks kõikuvad ka sektsioonile olema sisse tulla. Mida teised esimesed arvavad, et kas vaidlustamise tähtaeg on liiga lühike? Mina olen enda juurde, et ta ikka on. Me valmistame neid kohtuasju ette ju väga palju, et meie praktika on päris suur selles osas. No, selge on see, et suuremates riigihangetes, kus see hankedokumentatsioon on väga mahukas ja millest on võimalik aru saada ainult nagu ekspertide abil, sellist hankedokumentatsiooni 7 päevaga vaidlustada nagu, sisuliselt ikka efektiivne võimalus täna puudub. Et tegelikult ongi nii, et ütleme esimese hooga selle 7 päevaga mingisugused sellised üldisemad probleemid saab esile tuua, aga ütleme niimoodi, et tegelikult vaidlustusmenetluse käigus sageli selgub. Tegelikult on midagi veel, tegelikult on kuskil veel mingid probleeme. Nende ei saa enam pärast tugineda, sellepärast, et öeldakse, et vaidlustust ei saa täiendada. Täna on olukord isegi selline, kus kui sa hankedokumente vaidlustad, siis hankedokumentide vaidlustusest on meil ära konkreetsed punktid, mida vaidlustada. Nüüd kui näiteks vaidlustusmenetluses selgub, et aga mingisugune punkt on veel kindlasti õigusvastane, siis sinna enam vaidlustusmenetlus ei ulatu. Seda enam ei vaidlustada. Mis see mõistlik tähtaeg siis oleks? Ma arvan, et 2 nädalat miinimum. Kas 2 nädalat võiks kõnele tulla? Poliitika välja töötajana miks ka mitte, aga ma arvan, et kui me hakkame neid muudatusettepanekud arutama, siis ühelt poolt pakkud ütlevad küll, et näiteks 14 päeva samas hankelt tuleb kohe sama jutuga, mis nad on kogu aeg tulnud, et neil on tähtis see, et nad saaks seda hankemesse lõpule viidud. Neil ju teatavad näiteks bensiini hankeleping saab otsa või koopi paper saab neil otsa, neil on vaja uus teha, neil on vaja kätte saada, siis nemad tulevad siin igat päeva. Selles suhtes nad ju peavad, hanked peavad ka vaidluskomissioni kui kohti tööda aeguseks öelda see tõttu nende hanked seisavad. Et ma ei oska öelda, kus see keskkoht on. Loomulikult on suur vahe, et kui sa vaidluskomissioni saad minna või võid minna 7 päevaga, aga kui läheks otse halduskohtusse näiteks hankevaidlus, siis oleks 30 päeva, et kuskil see kulm keskkoht on. Ma arvan seda tegelikult, et rahandusministeerium nagu ühe poolega sellest probleemist on tegelenud väga hästi, et hankijaid on suunatud nüüd koostama neid hankeplaane. Ja kui hankija koostab selle hankeplaani, laneb sinna sisse ka selle võimaliku vaidlustuse aja, et siis võiks teiselt poolt minu meelest seda vaidlemise tähtaega suunatada. Sellepärast, et hankija on oma tegevust rohkem planeerida, tal ei teki seda ummikseisu sattumise olukorda, kus ta peab selle asja saama, aga ta ei saa sellepärast, et vaieldakse. Ta on oma tegevuse pikemalt ette planeerinud. Ja teine tänane probleem, mis siin välja joonistus, on ikkagi väga selgelt seotud alapakkumistega. Kuna me teame ka, et siin viimastel kuudel on seotud alapakkumistega järjestada pakkumisi vaidlustatud või on lihtsalt ühel hetkel ka pakkumise võitja oma tegevuse lõpetanud, rikkudes väga selgelt oma lepingu tingimusi, aga
aga sellel hetkel on tundunud see neile, et see tegevus on mõistlikum, et mida siis ikkagi selle alapakkumisega nüüd ette võtta, sellepärast, et nii palju, kui ma teie jutust aru sain, kõikide valdkondade puhul on alapakkumine oleks kõige tõsisemaks probleemiks riigihangetele osalemisega, et lihtsalt see rikub seda pilti nii palju, et ühel hetkel ei tule sellest hankest midagi välja ja siis me oleme sinutse olukorraga, kus me tegelikult oleme sunnitud tegema uue hanke ja meil ei ole mitte mingisugust garantiid, et sellega võiks paremini. Mina arvan, et seda protsessi tuleb vaadata pikemas perspektiivis, nii nagu siin naabri ettekandest tuli välja, et puudub tervik vaade meditsiinile, et nähaks ainult ühte kitsast lõiku selles asjas, et professor sooritab perfektse operatsiooni, vahetab pusaliiges ära, 5 päeva inimene haigla saadetakse koju terve. Kus ta siis on? Tegemist on voodi haigega ja samas see inimene võib-olla ei leia seda 200 eurot, et sõita Haapsalu taastusravile. Inimene saab terveks siis, kui ta läheb tööle tagasi. Või inimene saab terveks siis, kui ta jätkab oma harjumuspärast elustiil. Ja täpselt sama on selle alapakkumisega. Vaatame asju nagu laiemas perspektiivis. Mis see siis lõpuks kokku maksma läheb? Ja siis selgub nagu tõde. Ja tastasel korral on see, noh, ütleme selles hanke algusfaasis on see kõik selline hipoteetiline vaidlus. Aga see alapakkumine lõpuks tuleb tõde ikkagi ilmsiks. Selles mõttes, et alapakkumise taga on ikkagi mingid muudatus ettepanetud nendesse kvaliteedi nõuetesse. Selt lastakse siis alla seda latti, mis algselt sai püstitatud, mille järgi teised heaosselt pakkusid. Ja lõpuks ikkagi, noh, nagu öeldakse, tõde saab ilmsiks, aga me peaksime vaatama asja tervikuna. Ma ei oska nüüd küll mingit seadus muudatusel. Tõde tuleb jah ilmsiks, aga see tõde tuleb tavaliselt juba hanke lepingutäitmise käigus ja hanke realiseerimise käigus ilmsiks. Küsimus on selles, et kas mingisuguste õiguslike meetmetega saaks võidelda selle vastu, et pakkujad esitavad alapakkumiseks. Ja tegelikult ikkagi minu väide on see, et üks võimalus on see, et ikkagi tagada selle alapakkumuse esitaja hankelt kõrvaldamata jätmise vaidlustamise võimalus. See ei ole lihtne teha ja ma saan rahandusministeeriumist aru ka, miks seda ei ole tahetud sisse viia, aga lõptulemusena, ütleme nii, sellel argumendil võib iga pakkuja vaidlustada riigihanget. Ta ütleb, et see number 1 on liiga madal ja kohe juba, ütleme, esimesel päeval on lihtne võimalus hanget nagu vaidlustada ja kohe saadki nagu sisulise argumendi ka. Selgitus on liiga madal või ei ole. Et seda ei ole tahetud anda nagu niimoodi seda, et sellise vaidlustusmenetluse on kõikud. Selgemad mängureeglid ja kvaliteedi nõuded, et kas see võiks olla lahendus selleks, et nendest alapakkumistest olla? No, ma kirjutasin endale siia ülesse kaks märksõna. Esiteks võib see madalam või liiga odav pakkumus, siis alapakkumus olla või tõusetada sellest, et hanke meil halva planeerimist. Ma kirjutasin siia üles näiteks, et kui ehitushangetest käisime, on tehtud ehitushangeleidmises projekteerimishange, projekt on vigade. Mis tähendab, et ei hanke ega pakku ehitushanke, see pannes on tähele, kui läheb lepingu täitmiseks, pannaks tähele kandeseinaga mingisugused suured probleemid, hakkab siis läbi rääkida, et tõstame hindi. Siis samas võib see olla pakku ja pahatahtlik käitumine, et ta teadlikult, nii nagu meil masutingimuses oli ja tänases äripäevas on lugeb või teistes ajakirjanduse väljanudes, et ehitsettevõtja ütlebki, et tegemist on nii-öelda riigihanke mulliga ja kus tal tuli siis selle jaoks, et maailmsel ajal ennast kuidagi pinna peal hoida, tuli teha alampakkumise. Ja nüüd see probleem on, et selles suhtes tõsi, hankijad mõnikord loomulikult lapsutavad käsi, et ma sain jälle hoida kokku, ma sain väga hea pakkumise. Aga sisuliselt hanke menetluses see probleem siis välja ei tule. Ainult siis, kui hanki on väga täpselt, et ta eeldab maksumuse määran ja läheb kaasa sellega, et kasutab enda kaalutlusõigust ja hakkab küsima sellelt pakkujalt, seda esitas väga madala pakkumuse selgitus, siis võib see välja tulla. Aga tegelikult tuleb see probleem siis välja hankele filmi täitmise, mis puhtalt põlaelikuslik küsimus, kuhu liigi on tõimus absoluutselt ei sekkora. Seda tahtsingi puudutada ka, et aga mis siis juhtub, kui peatöövõtja täidab hankija ees oma lubadused ära, aga samas alltöövõtjatele ja põlgu. Kuidas riik peaks nüüd sellisele olukorrale vaadama?
siis ma tulen alati võrdluse sellega, et miks peaks tellija antikus riik sekkuma sellesse peatõlite alduvõite suhtesse teisiti, kui näiteks, kui mina hakkas peegu tellin ehitusettevõtja käes endale eramu, mina maksan peatõlitele, peatõlite ei maksa alduvõitele, ega siis see jääb ka peatõlite alduvõite vahelisteks vaidluseks, mitte siia ei sekku enam see, et arvus peegu, kus oli ka leidutakse maja. See on põlarikuslik temaatika. Meie oleme soovitanud, et sellest kuidagi välja tulla näiteks seda, et hanke kirjutab hankelepingus sisse, et teatud tööde eest maksab hankija otse alduvõtjatele, kes on ära määratud. See tähendab hankele loomulikult ainult halduskoormust. Ta peab hakkama jälgima, kas tegelikult tööd on tehtud, ehk siis tema omaniku järelevalve peab olema väga tõhus. Aga sisuliselt kindlasti riigihanke õigus ega riik ei saa sekkuda sellesse, kuidas toimub peatõlitja ja alduvõtja vaheline lepingu suhe. Kuidas on omavahel suhestuvad ja kuidas toimub nende tasuvad. Üks võimalus, et seda aktuaalset probleemi vältida, ongi see, mida me oleme soovitanud. Hankija maksu ise otse alduvõtjatele, pangu seda lepingus kirja, aga see on üks lahendusvariant. On kasutatud seda. On soolist oleva küsimus. Jaa, tegelikult mul on, et see küsimus just, et pakkujad esitavad vale anne, saab mingi sertifikaatid ja puudumine kohta ja edasi, et kuidas nagu seda probleemi välta, et sanktsioonidega või midagi? Vale annete esitamine tähendab kõrvaldamist hankemäärsusest. Et on ka sellist asju esinenud, ma tean, et üks kohtuasi maakohtus on olemas vale annete esitamise peal, aga ma ei oska välja selle perspektiivi. Põhimõtteliselt, kui me räägime vaidluskomisjoni praktikast, siis valeandmete mõiste käsitleb vaidluskomisjoni väga laiali. Et kui sa tood pakkumises välja, et sul on selline projekti juht, kellel on selline töökogemus ja kui see ei osuta tõepäraseks, siis põhimõtteliselt juba öeldud, et sa oled valeandmed esitanud. Aga ma mõtlen, et kas see on samas piisav, et kui pakkuja juba teab, et ma ei kvalifitseeru sellega, aga ma proovin ikkagi, siis ta põhimõtteliselt tal ei ole midagi kaotada, et on kõikagi üritav. Et nagu, kas on kaalutada meid muud? See, mis siin muud kaaludagi, see on ju väärteo sanktsioonid on see tegevus karistataleks. Kui see ka ei mõju, siis ei mõju kindlalt miski. Et probleem, mis see valeandmetega esitamisega seondub tegelikult võib-olla pakkujate jaoks on oluline teada, on see, et kui näiteks teete ühispakkumuse, näiteks on teil ühispakkumusse kaasatud mõni äriühing, näiteks ükskõikus välisriigist, Austriast. See ühispakkuja esitab enda kvalifikatsiooni tõendamiseks mingisuguseid dokumente. Ja kui nüüd teie siin Eestis olete see nii-öelda juhtiv pakkuja, kes pakkumus esitab ja see Austria esitab, on esitanud oma selle andmete kohta mingisugust kas valeandmeid või ekslik andmeid, siis väärteo menetlusega riskib see Eesti pea pakkuja, kes pakkumus esitab siin. Et seda oleb silmas pidanud, selles mõttes nende andmete kontroll peab olema hästi põhjalik ja hästi usaldusväärne partner peab olema. Et see, ma arvan, et see väärteo karistus, mis selle valeandmete esitamisega kaasneb, peaks olema efektiivne üle. Nii on veel küsimus. Kui küsimus ei ole, siis paluks kõigil lühidalt lihtsalt teha oma väike resume, et mida riigihangete seadusega ja kas tuleks ette võtta ja et kas teie nagu aus äritegevus Eestis praeguse riigihangete seaduse raames ja ka praktikalt hinnates on võimalik. Mida siit võib? Jah, minu arvates on see kui võimalik. Ja kuna see konfidentsiaalsuse probleem on, siis mida me näeme? Mulle meeldib see Euroopa kohta otsus, mis siin välja toodi, et siin on kirjutatud, et avatus ausale konkurentsil, et selles autumiseks on oluline, et hanke ei avandaks ja edasi teavad, et võidus kasutada konkurentsi kasutamine. Aga tegelikult ju see, mille eest me nüüd kahamest avandatud, et see on vastu pidi, mitte konkurentsi kahjustamine, vastu konkurentsi soodustamine. Nii et see on siis selle avalikus, mida väga ei kardame,
et avalikus võib kogu sellest hanke menetlusest valesti aru saada. Ei karda sellepärast, et ma ise olen väitu, et ma ei karda pakku minu üks kuskil Ma juba olen väljendanud seisukohta, et tõepoolest eelmised muudatused tehti ja tehti väga suure kaasimise tähel, kõik huvipoole, kui huvitav isikud saavad väljendatud soovega muuta. Kuid mis on tavaliseks praktikaks on see, et erinevad liigud, mis kohindavad erinevaid valdkondi soovivad siis enda spetsiifilisi norme riigikogu seadusse, millele me oleme üsnagi püüdnud vastu seista. Ja siin mul oli hea meel kuulata ettekandeid, kus räägiti sellisest softost või jaadest käitumistavadest või best practicesist. Et Rahandusministeerium ja omalt poolt on täpsustades või juhist, mis me hea peame just praktilise poole peal. Aga hea meel on see, et näiteks ehitusettevõtte valdkonnas on tulemas standard ehitus hangete osas. Ja kinnisvara hooldajatel ja haldajatel on juba riigihanke osas enda standard olemas. Et see ongi selline soft law, see on nende omalt poolt pandud paik käitumise eeskirjad, need kindlasti avistavad hankeid kui ka pakkujaid ja tagavad teenu läbipaissuse. Et enne kõike ma just rõhutaksin nendele, et iga valdkond on erinev, seal peaksidki eriala liidud just peatlõstma ja aitamis enda pakkujaid, enda hankijaid selles valdkonnas ja nii me liigume võib-olla paremini edasi kui kogu aeg seadusmõttes. Arnus. Mina olen Rahandusministeeriumi põhiseisukohtadega nõmus. Ma arvan ka tegelikult, et Eesti riigihangete põhiprobleemiks ei ole mitte seaduseid, vaid ikka see hankijate tegevustava kujunemine. Et on hankijad, kes palju riigihanked korraldavad, eks teevad seda väga professionaalselt. Ega seadus mitte kuidagi ei takista kellegi väga häid hankedokumente koostamast, väga hästi seda menetlust läbi viimast, kõike põhjendamast ja kõike pakkujatele avalikustamast, arvestades muidugi riigisaladuse, seda ärisaladuse koostust. Et see praktika nagu leviks, et selles osas mina toetan ka pigem just selle nende heade käitumistavade ja tüüpsituatsioonides käitumisjuhist välja töötamist ja nende avaldamist kuskil kompetentsikeskuses, milleks täna on Rahandusministeerium. See aitaks väga palju kaasa, meil võiks olla olemas mingisuguste tüüphangete jaoks standard hanke dokumentid, miks mitte seda nagu teha. Ütleme nii, et kui me täna me oleme siin ju korruptsiooniseminaril ja tegelikult korruptsioonist on siin üsna vähe juttu olnud. Ja. Aga ütleme, et see korruptsiooni ohtlik suhe ja korruptiivne suhe, see on, ütleme, kui me räägime riigihanki kontekstis, siis ta on pakkuja ja hanki ja vaheline mingisugune lubamatu suhe. Kas seal liigub ka raha või mingid muud hüvesid või liigu, aga see suhe on kuidagi midagi sellist, mida seadus ei reguleeri ja tekib küsimus, kas see suhe on lubatav. Ehk näiteks, et kui riigihangete seadus ütleb, et avalikus hankemenetluses ei ole läbirääkimised lubatud hanke ja pakkuja vahel, siis kui ma helistan pakkuja esindajana hankijale ja küsin mingit informatsioon, kuidas nad kavatsevad otsustada või mida nad kavatsevad teha, kas see on lubatud või ei ole see lubatav hankemenetluses. Kui on läbirääkimistega mingisugune menetluse vorm, siis millises ulatuses hankija võib pakkujaga suhelda. Ütleme nii, et kui see suhtlemine peab igal juhul olema avalik ja see best practice juhis peab seda nagu ilmselt rõhutama, et kogu see suhtlus peab olema võimalikult ulatuselt avalik, et ei tekiks nagu pakkujad seda tunnet, et näed, hankija räägib minu konkurendiga, arutavad millestki. Võib-olla nad arutavadki ainult mingisuguseid tähtajalisi menetluslikke formaalseid küsimusi, aga võib-olla ka mitte, me ei tea, et kuidas see suhtlemine peaks olema korraldatud. Et sellised juhisid täna asutas mina ka ei tea. Ma ei tea, kas ma võin seda hankija leidistada avatud hankemenetlus või ei võib. Jah, et see veel paremini kõlaks, võiks olla mingi eetika koodeks, mille järgi riigi hangetel osaletakse. Jah, ütleme, minu eetika koodeks ütleb mulle seda, et ma võin helistada küll, kui ma uurin näiteks seda, et millal hankija kavatseb kvalifitseerimise otsuseid teha. Aga kui ma hakkan rääkima sellest telefoniga näes seda, et vaadake, et seal pakkumuses võib olla mingi selline probleem või võib-olla jätame selle pääsima vahel seegulda. Et see, siin on juba tõsine probleem, aga ütleme, et need käitumismallid, sellised üldised põhimõtted, need võiks olla kuskil olemas. Taavi Kivist. Ma arvan, et tänase seaduse raames on võimalik hankida kvaliteetsemalt, et seal on kindlasti arenguruumi.
ja mis puudutab minu valdkonda, aga ma arvan ka teisi valdkondi, siis läbipaistvuse suurendamine tuleb kindlasti kogu sellele valdkonnale kasuks. Mina tahaks öelda siin, et igal keppil on kaks otsa ja kui me räägime näiteks vaidlustusmenetluse lihtsustamisest või selle tähtaja pikendamisest, siis tuleks silmas pidada ka neid vaidlustajaid, kes nii-öelda lähevadki siis kala püüdma ja näiteks nad teavad, et Euroopa struktuurifondide raha kasutamise tagumine tähtaeg on üsna lähedal ja siis läbi selle vaidlustuse üritavad hoopis mingid muid eesmärke saavutada. Et pigem tõesti oleks siin ettevaatlikum seadusmuudatustes ja ikka 9 korda mõõta enne kui 1 korda lõigata, et Eesti ühiskond on kohati ikka täiesti üle normaliseeritud või liialt raamidesse pandud, aga selline formaalne, sellest oli ka siin senimel alguses juttu, et juristide osakaal nagu suureneb teatas valdkondades, et kui see formaalne regulatsioon läheb oluliselt tihedamaks või hakkab suruma või mingit situatsiooni, siis lahendatakse asju näiliselt ja kui näiliselt on vaja asju lahendada, siis kutsutakse jurist appi. Muidugi kursa venna tõed võib mulle pahaks panna sellist märkust, aga nii ta on, et laskem inimestele harjuda olemasolevate seadustega enne kui me neid muutma hakkame. Nii, ja tähele. Kõik eelnevalt on juba päris palju ära öeldud, et enda valdkonnas, mis kõige rohkem muret pakub, on see, et hankijad ei väga hästi oska oma seda instrumenti kasutada, ehk siis riigihangete seadust. Ma arvan, et mida saab veel hankis võib-olla täiendada parandada on see, et seda ettevalmistustööd, et mida tegelikult siis hankija, kui ta hangib ükste puhul mida, et siis oleks vähe põhjalikumalt tehtud, et kas näiteks suuremate lahenduste puhul panna sisse kohustuslikuks, kas või näiteks mingi eelanalüsti läbi viimine pikk ja siis ütleme, et suuremat hanke puhul ka pikem planeerimine, et see kool, mis me ikkagi nagu riigi maksumaksid sinna igasse hankesse sisse paneme, et see maksimaalselt tagasi tooks, et see võiks läbi planeeritud ja mõelnud. Aga pigem nagu jah, jõudu hankijatele selle kompetentsi ja võimekuse loomiseks. No mõtlen, et ma ei ütle, et täitjad on nagu mingisugused kulmunad, aga täna just nagu seda pidi. Diskussioon. Nii, ma tänan kõiki sõnavõtmeid täna kuule.